Mujahidin báiyain ókkol, alhamdulillah, tumma alhamdulillah, aijja ekkán bidiyór maze deiklám de, uggwá báiye onor hañdor maze loiyóre, ziba kelattú tulor moto asé, íba uwá maredde dahá giyé, 47 bebohár goredde dahá zar, bibinno dóronor ostro ókkol bebohár goredde dahá zar. Alhamdulillah, añárar kualor maze Allah cóhidi doroja lekí raikké Allah. Endilla malamal zodi fa zai, añárar Ruáingga ókkol, zubok ókkol, zuwan ókkol, zetará asé, ere boi no táibo, bekkún jihadot soli zaibo. Bout nojuwan ókkol ehón aste aste zaito no hoóir uddá, atta kúci zadde asé né naki nai? Asé. Keno? Ruáingga alem ókkole jihadi hotá cúru gorí diye, thík né bethík? Ene hoó de, ítara kessú no hoó, zaito hoileyó no za, hoito hoileyó no hoó, hono hoó de, foristiti buzá foribó, prekkapot buzá foribó, ene godor godor mari dile no óibo. Ken? Aste aste. Ken? La tatlub sur'atal amali watlub tajwidahu. Tuñí honókkan amolor maze, honókkan hamor maze onor joldobazi no goríba, toratori no goríba, ze honókkan hamor maze duwadi goríba, accident goríba, watlub tajwidahu, yiánor mozbuti tuwaiba, hom az hom 8 bosór fissá dók, 5 bosór fissá dók, mozbuti tuwaiba, mozbuti loiyóre goríba, successful óiba, thík né bethík? Aste aste, aste aste, la tatlub sur'atal amali watlub tajwidahu. Zin añárar neta asé ehón, ekka sobor gorer na naki beci sobor gorer na? No mate ká? Keng keng gorer na lage re na? Holla haçi bagor gán lagai diye, holla haçi bonnor gán lagai der, holla haçi ene becca maiyafua lagai der, íbare becca maiyafua banai félaiye, banaiyóre nasar der, eng gorar der, ong gorar der, gal kúle na? No mate ká? Gal kúle na? Hé, añára ene mone goijjí de sa, ítare tuaicá tin mot bar, hoiyóre mone nai? Na ká, etolla to neta, thík né bethík? Allah etolla neta banai de. Zattú zattú hédmot no loibo to. Hédmot loibo de hattún, zar dara koumor faida óibo, thík né? Boro ówa fore, zimmadar fot diba boro ówa fore. Allah aró soboror madda kúli douk, amin hon. Amin hon. Amin. Amin. Nor gori bole kende? Amin iba. Ó Allah, kobul gorí lo, amin mani. Amin mani ani ba gor zot tuli dibo, dhai diya. Amin mani ki hoilam de? No mate ká? Ó Allah, kobul gorí lo, no de. Kobul gorí lo, to osubida óibo, ar kana zaga óibo, dhar dhar le. Allah kobul gorí, amin hon. Ó bái, ó bái, ene lad de. Ken? Ken, ken? Hoda ken zailoi? Añár en cúndor ze fua íba, añí mori zaile cóhid ói zailoi, baf dhaibar la hoçé lob faibo? Añár en cúndor ze, tol fikar, onor ki hoó de, saite saite bori tori saile ene, banaiya hoó de, takka baiya, maiyafua, cúndorot barik, akhlakot barik, sagat barik, maramarot barik, gagotor barik, bekkín barik, íbare fara zai jihadot zaito hoó de, gal boro gal maris, galor kesila ibare. En hoó de. Nai, nai. Kessú faite mone hoile kessú diya foribo. Kessú faite mone hoile kessú diya foribo, thík na? Aijja sóol háiye de bái, diya, zetará sóol, dhung dhanga gora, ya cúru ói giyé na, mone hoó, há? Allahu Akbar. Hon zai de, aijja ziba sóol háiye de bái, ende, ettur maze duanor maze Mamun Rocid tará zodi boi táikto bole, théngor uore théng di, sóol hái faitto na? Faitto na? Keén gora foijjé? Hé, ene lama foijjé, sóol kessúye zorar, kessúye hoduzuri no, saite accílam niki noó? Ín dekkí mane ladda ate ere no aiya aijja. Keén? Silar kessúye, kessúye rander, kessúye duwer, en teng gori bekkúne mehénnot goijjé de, sóolor gusto sabai sabai ferot dibar zone naki no fare? Mehénnotor baade naki mehénnotor age? Mehénnot gora foribo to. Mehénnot gora foribo. Kessú faite mone hoile kessú diya foribo. Ehón Allah Sáhaba keram ókkolor bútottún cúndor bou Allah buli hoiyóre jihadot no zai táikke né, naki giyé goi soya? Abar hondilla cúndor bou giyé diba? Íba endilla cúndor no, hondilla cúndor, keén cúndor, acá hondilla, keén lage acá hon? Nize en hala, nize ki bái? Hala, hala, en hala, hala to ebbe barik, halar maze ki bole? Ebbe barik, ki hoó de lara to ebbe barik, ki hoó de kussirir maze ebbe barik, bekkínor maze ella barik diri wa. Kintu imanor maze abar ikká barik, hoikká barik, imanor maze barik, kiyót barik? Imanot barik. Endilla uggwá sahabi accíl. Bou dahái diyé de Allar nobi ebbe Modinar basa cúndori, ek nombor gua, zara gottún sa eçak, akhlak, ek nombor, Elóm ek nombor, cúndor ek nombor, gucthí ek nombor, foicá gorí ek nombor, bekkín ek nombor. Endilla uggwá maiyafuwa dahá di, hára, hára, hálar ek nombor, nacúndor ek nombor, íbare, thík na? Dahái dilo de. Allahu Akbar, zibar nam Hozrote Saad Sulaimi rodiyallahu taala anhu, boro sahabi. Hozrote Saad Sulaimi rodiyallahu taala anhu, Saadul Aswad hoi nam raká giyé. Aswadu ibá óilde isme tafdilor siga. Arobi biyakoron onuzayi beci halare aswad buli hoó za. Saad Sulaimi Al Aswad zibá asé ibá óile bibinno dóronor Islamor ham gorite gorite arek din na bole Allar nobir dorbare zai dhak mari hoódde, "Ya Rosulallah, añí to Allar ummot, añáre beci hala banailo, beci hala banailo. Saito saile ekebare bisri, ekebare kusri. Añí ki goritam? Añáttun biya gorito mone sar. Ya Rosulallah, añálla buli uggwá bouwar bebosta goro na. Dhoilla bodhoilla maiyafuain sailam, añáre honokiye accept no gore, añáre honokiye kobul no gore. Ya Rosulallah, añí ki duniyar maze biya no goittam no sar?" En zettót hoiye, Allar nobiye hoódde, "Kuwar samira no goris, bebosta añí goijjum." Subhanallah, hoó na bái? Allar nobi toratori ekkán hagos loiyóre cúndor goríyore aros zonor hotá lekáiye. Allar nobi lekí no faitto, Allah en gorí raikíl, lekí no faitto. No faitto, honikka ekkán hagos lekáiyore Saad As-Sulaimi rodiyallahu taala anhu, Saad Sulaimi rodiyallahu taala anhu hoódde, toratori siçígan loiyóre folanar góror maze zibá Amr bin Wahab As-Saqafi, Amr bin Wahab As-Saqafi hoiyóre uggwá Modinar dóni, íbar hañsé zaiba, ítar góror maze beci uggwá cúndor maiyafua asé, akhlakor maze yó barik, cúndoror maze yó barik, elomor maze yó barik, gucthír etebare yó barik, onor bekkúnor maze barik. Ítare zerfuware tol loiyóre neka dibolla razi asó né fusár goró goi. Añí hoiyí buli hoi dito, hoiyí buli hoi. Ekka kúci laibo náki beci kúci laibo? Ekka kúci laibo náki beci kúci laibo? Beci cúndor dua. Musolmanor jamaat, Saad Sulaimi rodiyallahu taala anhu zettót maze siçí failo, siçígan loiyóre bole aste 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 Amr bin Wahab As-Saqafi rodiyallahu taala anhur góror maze giyé. Zonor baade Amr rodiyallahu taala anhu, Amr bin Wahab As-Saqafi rodiyallahu taala anhur hátor maze siçígan zettót maze dilo, siçígan hátor maze loiyóre bole, musolmanor jamaat, Amr bin Wahab As-Saqafi rodiyallahu taala anhu musolman óiye de beci deri no ór harone, musolman óiye de mac der mac anik age, e harone Islam dormor hotá buzite ekka kothin kothin mikká, hotát gorí buzi no farito, hotát gorí zettót maze Allar nobir siçí failo, Allar nobir siçí fonor baade nizor zerfua beci cúndor, nizor zerfua akhlakor maze yó barik, nizor zerfua gucthír etebare yó barik, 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 bekkún barik ónor harone Saad As-Sulaimi rodiyallahu taala anhu beci nirac ónor harone Amr bin Wahab As-Saqafi rodiyallahu taala anhu ye hoódde bole, "Añár zerfua tore di faittam no, tor siçí tui loi za." Saad rodiyallahu taala anhure hone fathaiye hoiye? Cúndor maiyafua mikká saiye, náki dini Islamore rokká goríbolla jan diye, buzáito saidde. Saad As-Sulaimi rodiyallahu taala anhu